Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkung Longla. Pohila headlines. Nagaland Legislative Assembly laga 2 din session tu ahia kali pra suru hobole ase. Advisor H Haying pra Prison Staff Attendance App tu District Jail Kohima te aji lagu kurise. Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan Nikshay 2.0 tu Kohima te lagu kurise aro Nagaland Education Project The Lighthouse pra Performance Incentive Grants khan release kuri dise. Itia pura khobor. 13th Nagaland Legislative Assembly laga 2 din rakhia 12th session tu ahia kali pra suru hobole ase. Session tu September 22 tarik khotom hobole ase aro Wednesday din recess rakhibole ase. Session somoi te business uthai dibole khan te assent to bills te reporting dia, arbitrary reference, question hour, annual administrative reports dia, sorkar bills introduce kuria aro controller aro auditor general reports khan dibole ase. Itu logote ako urgent public importance laga mamla te kotha kuribole aro adoption of government resolution jodi konoba thakile itu list kuri dise. Eki somoi te assembly session thakia somoi Superintendent of Police Kohima pra traffic regulations tu security arrangement laga bhag hisape lagai dise. Milia car passes thakia gari khan ekla tu Assembly Secretariat te jabole paribo. Kisuman jaga khan te gari khan park kuribole nadibo aro assembly session somoi Kohima town te bhari gari khan bulabole nadibo, jon tu phujor 6 baji pra session khotom nohua tak mana ase. Kohima town te sob loading aro unloading tu phujor 6 baji tak te khotom hobole lage. Itu logot ako galti kuria gari khan tu police pra uthai loi jabo aro khorcha khan tu gari malik pra tirabole hobo. State Prison Department tu digital hoi jai kena prison staff karone mobile attendance application tu introduce kuri dise. Advisor for Prison, Printing aro Stationery H Haying pra Prison Staff Attendance App tu aji District Jail Kohima te lagu kurise. Mobile app tu department pra Excelogix Technology Solution Private Limited logote milai kena suru kuri dise. Prison Staff Attendance tu mobile app ekta ase. Itu logote ekta admin portal hoi kena ekta comprehensive attendance management system di kena jon tu pra diktari nathaki kena kam kuribole dibo aro employees attendance monitor kuri tracking kuribole integrated system tu di ase. Itu lagu kuria program te Advisor Haying pra koise ki department pra banai dia digital attendance karne notun app pra department logote kam tu bhal pra aro thik kuribole dibo aro staff khan laga attendance tu thik rakhibole paribo. Tai pra koise itu pra jails laga administrative management te bi modop dibole ase. DG Prison aro Home Guards, Civil Defence aro SDRF Robin Sharma pra koise application tu Nagaland te sob jails te implement kuribole ase. Initiative te kotha kuri Sharma pra koise ki state te implement kuria biometric attendance system te itu laga komjor thakise aro itu hua karone tai khan pra QR code pra attendance app laga ekta notun concept tu introduce kuri dise. Tai pra koi janai dise itu nishina department pra prison patrolling app ekta tu bi bishi jaldi lagu kuri dibole ase. Sharma pra koise jail te attendance thik rakhibole itu sobse pohila pra godam ekta ase aro staff khan pra duty kuri na nakuri itu sabole ase. Tai pra koise ki Kohima jail pra system implement kuribole suru kuribo aro Dimapur jail aro state laga dusra panchta jails khan logote bi training tu dise aro tai khan logot 1 hopta somoi te implement kuribole koise. DG pra ako koise ki attendance tu directorate pra monitor kuribole ase. Sharma pra koise ki department pra application tu decentralize kuri dise aro itu pra khali department ekla karone nohoi kintu Nagaland laga state pura karone bhal result dibole tai pra biswas janaise. Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan Nikshay 2.0 jon tu ekta digital platform hoi kena TB bimar manu khan karone community pra modop dibole ase. Itu tu Raj Bhavan Kohima te aji lagu kuri dise. Occasion te kotha kuri Commissioner Secretary to Governor T Mhabimo Yanthan pra koise ki itu national program tu ekta platform hoi kena dorkar thakia manu khan logote community modop dibole ase. Tai pra stakeholders logote state pra TB hatai dibole wapas suru kuri mehnat kam kuribole onurodh kurise. Mission Director National Health Mission Dr. Thorisi Katiri pra koise itu campaign pra TB bimar manu khan karone community modop tu donors, Nikshay Mitra pra jama kuri kena nutritional, vocational yani diagnostic modop laga kisam di dibole ase. District Tuberculosis Officer Kohima Dr. Chibinthang Kaitan pra koise, etu campaign pra bimar khan logote ako bishi modop di kena TB bimar laga treatment bhal kuri dibole India pra sal 2025 tak te TB hatai dibole commitment thakia tu pungjabole community pra shamil kuria tu ako barhai dibole aro leverage corporate social responsibility hobita khan bhal kuri dibole ase. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra koi etu khobor tu News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima pra bi hunibole paribo. Nagaland Education Project, The Lighthouse Nectar pra Performance Incentive Grants tu Nagaland te sob 1939 sorkar schools lagot di dise. Khobor pra koise ki 730 schools khan tu shortlist korise aro grants tu pohila installment niche di dise. Government primary schools karne 3 lakh toka pra 75,000 toka tu dise. Middle schools karne 6 lakh toka pra 1,50,000 tu dise. High schools karne 8 lakh toka pra 2 lakh toka tu grant hisab dise aro higher secondary schools karne 10 lakh toka pra 2,50,000 toka tu dise. Nectar pra second batch karne application tu September 20 tarik pra dibole matise. June tu karne SMCs aro SMDs pra apply kuribole lage. Forms tu nagalandeduproject.com pra download kuribole paribo aro ekta link tu bi sob ABRC coordinators aro district project assistants logote di kena sob eligible schools khan logote bhag kuri dise. Forms khan tu bhorai kena ABRC coordinators logote dorkar khan milai kena October 7 tarik ya agote screening aro approval karne joma kuri dibole lage. States khan pra Aadhaar chola tu ako barhai dibole koshish te Unique Identification Authority of India, UIDAI, Regional Office Guwahati pra ekta state level workshop tu Recent Initiatives for Simplifying Aadhaar Usage te Kohima te aji joka kurise. Workshop te kotha kuri Chief Secretary Nagaland Jan E Alam pra koise, alag alag social welfare schemes uthabole karne Aadhaar tu bishi dorkar ase aro manu khan logote direct benefit transfer niche te labh khan uthabole Aadhaar karne register kuribole anurodh kurise. Tar pra ako koise ki chari jua manu khan cover kuribole ako mehenet kam tu kuribo lage. Chief Executive Officer UIDAI Dr. Saurabh Garg pra koise, Aadhaar authentication pra loge loge ekta mechanism tu di kena online authentication pra nijo identity tu proof kuri dibole ase. Dr. Garg pra ako koise, UIDAI pra ako mehenet kuri kena manu khan nimite ease of living tu bhal kuri dibole aro Nagaland sorkar logote DBT tu sob service delivery schemes te implement kuri kena khula aro sapha tu ani dibole anurodh kurise. Workshop laga alag alag sessions te Aadhaar features, Aadhaar cholabole te dangor development khan, data privacy aro information security khan te kotha bata kurise. Supreme Court laga ekta constitution bench pra aji koise, judges majority thaki kena tai khan laga ginti te bishi hoile bi ekta dangor wala bench pra judgment dia tu hi manibole ase. Etu ako sapha kuri janai kena ekta seven judge bench pra 4-3 majority logote judgment dia tu ekta unanimous five judge bench pra dia tu lobole ase. Ekta five judge bench te Justice Indira Banerjee, Hemant Gupta, Surya Kant, MM Sundresh aro Sudhanshu Dhalia khan pra milai kena etu ruling tu dise, jon pra Trimurti Fragrance pra Private Limited versus NCT Sorkar Delhi laga case te kotha kuria somoi etu faisla tu dise. Aro Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya pra koise, Prime Minister Narendra Modi laga leadership niche te sorkar pra finance kuria health insurance te bishi uthi jaise. Ekta tweet te Dr. Mandaviya pra koise, National Health Accounts estimates pra dikhai dia tu sorkar pra finance kuria health insurance expenditure tu sal 2013-14 pra suru kuri 167% te uthi jaise. Tar pra koise sorkar pra sob logote universal health coverage tu di ase. Sal 2013-14 te health insurance expenditure tu 4757 crore toka thakise. Etu tu sal 2018-19 te 12,680 crore toka te uthi jaise. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Nagaland Legislative Assembly laga du tin session tu ahia kali pra suru hobole ase. Advisor H Haying pra Prison Staff Attendance App tu District Jail Kohima te aji lagu kurise. Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan Nikshay 2.0 tu Kohima te lagu kurise aro Nagaland Education Project The Lighthouse pra Performance Incentive Grants khan release kurise. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apuni khan sob karne bhal rati hobi.